Ano hai jotono no hambai teisa. Chwng tini phailaijak omo hwnkhe Binon Hajari kami. Uro tongo Binon Hajari school. Omo hwnkhe Tulasikoni under o na. Hwnkhe norok tini norok kwbangma comment khaikha, swngbaikha. Norok tini nugwi mansinai. Sabo hwnkhe norok sai mankha na. Eko. Ani bondo. Norok kwbangma comment khai swngkha nini bondo khe dara dara hwnwi. Hwnkhe bo kisa busy tongmani bagwi video o phai manliya tini norok naisidi. Tini bo sok paijak, abono bondo kisa sai khna ridi nwng, koyek din biyang kwmai tong. Belai no, bayap, salai belai no kha kaham ma rio. Borok to kwthang tongo hwnkhe samung ma khlaio. Hwnkhe nukhungo to ba bo kwrwi, ani jen chuktwi, nukhungni amtwi khe berai phano samung khlaio. Mairok bo rano jora bwla samung rok khlaikha. Hwnkhe bwsa bwtwi bai jora ma rio. Hwnkhe social work, chini dophani bagwi social work bo samung jora o ma khlaio. Hwnkhe jora rimaya ni bising phano tini jora rimani bagwi tongthokha. Tai norok bai bo malai mankha ba norok nuknai. Norok bai malai mani bagwi belai kha kaham tai hambai riwi, khao tongthokma manwi, aswkno naitongni norok chaya karwi. Temni chwng oro kaisa khanamani, khoroksa manai sahormani o bongni para o khoroksa belai sukya, randijwk tei bwsa rok bo sukya. Belai bigra chwng eko oro bo swngwi naikha, dogano borok bo sao belai no sukjaya hwnwi. Abono chwng tini phailaimani jora kaham mankha tei bondo bo tini sok paikha, belai hambai bono bo. Abono chwng oro koyekta chwng komol haino hai tukha. Abono chwng thangwi naigwna bongni nukhung bahai, borok sama to belai sukjaya, belai no bigra hwnwi khanao. Abono belai belai hambai tei norokno bo hambai ma rio. Chwngno abo hai khe support khlai tongmani bagwi. Emne nongni bisingtwino norok bo chubamani bisingtwino chwngbo samung khlai tongmano. Aboni bagwi norok sak baithang phai chubaya phano haya diba? Nongni bisingtwino chwng chubai tongmano, aboni bagwi je chubanairokno belai hambai. Chwng obo project khaimani masing jorao chini chukya borokrokno rinani bagwi tei kwbangma borok chuba hoka, aboni bisingtwino sombob wngo chwng chubanani, abono belai belai hambai je chubanairokno. Hwnkhe Binon Hajari yang Tulasikor twi phaikha chwng. Tulasikorni under o no chwng tabuk thangwi nainai ta. Yongni bumung da wngkha Ranjan Malla da wngkha mo? Hwnkhe obono ne nokta. Kiri da tongkha nang sa phaikha hwnwi. Kiriya. Tam khe soli sa emne. Tam kha. Tam kha. Kungphuru khe ba buini aro thango, kungphuru khe ba nijini khai tei o. Hwnkhe mui rok phalo hwnwi khna bla. Mwkhwtwng rok phalo. Borok phalai, oro da. O, Tulasikor go. Bata rok da ma hasa yong kha. Ihi. Mai kho. Manya. Boyos khe, Boyos khe wngkha. Khe thwima bal kha ta yong chwla bo. Koi bosor wngkha na? O ma, pas wngkho. Balok kha. Pas ta no, 5 bosor lai, 10 bosor, 5-10 bosor. U, wngkho Mohram poro kaijaknai se sikla kho. Obo hwnkhe chini lukurokni hamjakma. Nini komol da tong yong? Kangsa tongo. Kangsa tong. O, tei kwrwi na? Kangsa tong to. Phela yang bo naithok sapala. Mo kaisa naithok. Mo. Omo hwnkhe chini lukurok nono hamjagwi rohormani ta. Abo chwng kwnwi riya. Chini kwbangma milogwi rohorkha nono. Chini Tiprasa rok kha gwnang rok ta. Omo hai ta. Hwnkhe chwng abono borokni wngwi nono riphaina haio ta tini. Bomo hamjak nang obo hamjak ta. Obo naithok ta kwchak. Kwchak. Hingke kholobwi nai da no? Oh, se bai rinai. Kotor. Toro yo. Ya tola ni yakala. Iko tola ni rong bade. Toro na mota muti. Hingke nang ha hamjak sakha de. Hamjak khe. Na.